Helona, mae'r un sy'n gyda ni dan sylw heddi yn canolbwyntio ar berson gyda dau enw, sef Bartholomeus neu Nathaniel, ond fe ddown ni at hynny yn y man. Gawn ni arwen gyda gair o weddi. Arglwydd Iesu, gwel ni yn dy drigaredd heddi, wrth i ni fyfyrio ar dy air. Fel y bu Nathaniel fyfyrio dan y goeden ffigus, er mwyn deall goblygiadau'r ddeddf, agor ein llyged ni i weld y nef yn agor, a ddfendith yn un cyffroi. Amen. Bydd y darlleniad heddi yn troi at Efengyl Ioan, penod 1, adnodau 43 dros 51. Bydd y mwyafrif o esbonwyr Beiblydd yn ystyried mae'r un oedd Nathaniel a Bartholomeus. Bartholomeus yn fath o gyfenw a'i ystyr fyddai mab Tolmai, tra bod Nathaniel wedyn yn enw cynta ac yn golygu rhodd gan Dduw neu un yn rhannu Dduw. Gwelir y cyfeiriadau at Bartholomeus yn Efengylau Matthew, Mark a Luc, a'i gyplysu gyda Philip. Awgryma rhai ei bod yn perthyn er nad oes tystiolaeth feiblaidd o hynny chwaith. Yn Efengyl Ioan, Philip sy'n tywys Nathaniel at Iesu, ond bod Nathaniel ar y cychwyn yn dal nôl. Ef ddwedodd y frawddeg llawn amheuaeth yna, all dim da dod o Nazareth. Ar argymelliad pellach gan Philip, mentro wnaeth Nathaniel a mynd draw at Iesu. Yn ôl Ioan, roedd Iesu wedi ei adnabod a dweud wrtho iddo sylwi arno yn eistedd o dan y ffigysbren. Ac oedd y ffigysbren yn le pwysig i'r iddew, fyny bydden nhw'n ymdawelu a myfyrio ac yn arbennig felly i ddarllen y ddeddf ac eisiau deallu. Dywed Iesu wrth Nathaniel ei fod yn wir Israeliad a oedd yn werth ei enw ac nad oedd twyll ynddo. Ymateb Nathaniel i hyn oedd cadarnhau fod Iesu yn fab Duw ac yn frenin Israel. Roedd y sceptic a'i amheuaeth wedi troi i fod yn ddilynwr Iesu. Nawr, bydd y mwyafrif ohonom sy'n ystyried y myfyrdodau hyn wedi cael ei magu yn y ffydd, ac y byddwn yn ddiolchgar i'r sawl a'n harweiniodd ni i gymdeithas yr Eglwys. Nid pawb o fynychodd ysgolion Sul fel plant a dystiodd i brofiad personol o ffydd ac ymrwymo i fod yn aelod yr Eglwys. Mae'n siŵr fod pobl ar draws y cenedlaethau wedi ame y dystiolaeth cristnogol a gwrthod credu o bosib. Tra bod eraill wedyn wedi dod fel Nathaniel a Thomas yn ymheiwr arall ac wedi gwneud datganiad o ffydd glir a diamheuaeth. Nawr, fe welson ni nifer gynyddol dros y cyfnod diweddar yn wfftio'r ffydd a dweud i bod nhw'n fwy tebygol o dderbyn y dystiolaeth wyddonol am esblygiad neu yn dod nôl at osodiadau sy'n pwysleisio bod angen gweld tystiolaeth haws i'w dirnad na chredu datganiad crefyddol. Pryn bod y trai dros yr ganrif ddiwetha a'r grefydd wedi helpu i gymell unrhywun. Mi roedd yn agosir ond nid oedd i fod yn rhan o'r lliaws. Ond beth yw bod yn wir Israeliad o'n i am ofyn heddi? Nid yng nghyd-destun hunaniaeth genedlaethol, ond fel bod yn aelod o'r Israel newydd ac yn bobl Iesu. Bydd bod y plant yn blant i Dduw yn rhywbeth arbennig.
mi roedd Nathaniel yn un o'r heini. Ac oedd Iesu'n gweld ynddo fe o'r cychwyn cynta, nad oedd twyll ynddo. Nawr, nid mater o gael ein geni yn y ffydd, yw i, ond fel pobl sy'n medru dweud, Iesu yw'r gwir fab Duw ac yn frenin Israel. Pobl felly sy'n gweld y nef yn agor ac yn gylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Pobl sy'n wedi cael y fraint o brofi gwirionedd y dystiolaeth ddwyfol ac yn sicr fod Iesu yn fab Duw. Profiad yw credu ac yn tyfu yn y ffydd o fyny mlaen. Mi roedd angen i Philip a Nathaniel fod yn rhan o'r un tîm, ac y mae angen Philip yr un sy'n tywys a Nathaniel yr un sy'n datgan ym mhob eglwys heddi. Pa un ohonyn nhw tybed ydy ni? Ac efallai gawn ni ddod ar byfyrdod yma i ben drwy rannu gweddi gyda'n gilydd eto. Diolch am bawb sydd fel Philip yn awyddus i dywys eraill at Iesu. Ac eraill fel Nathaniel yn mentro at Iesu cyn sylweddoli pwy a beth oedd. Helpa ni i rannu'r ffydd yn fwy effeithiol yn yr oes wahanol rydym yn mynd drwyddi nawr, ac i fyw y ffydd mewn amseroedd anodd. Amen.